Gitega ryasengero rivutse ryasengero wabyara ryasengero bamwe wacungura bamwe wavira amaraso ku musaraba babandi baranga bakabambura urakoze kandi turagushimira kuri
ariko umunsi Imana isangaho yarandeje umuriro icyo gihe ariko arishe gahunda yo gusangana n'umukobwa nyuma gahunda Imana kandi harabajyana ntukatike tuzote kwa gatanu umusoko tarwagera yazana kati kwa gatanu umusura gatanu ashegete ibintu ndavuga mu aje guhu cyane kwa mukabareba ndarandama ariko hasaba Imana kisamana nzigire kwa bishu samana nzijoro tige narago tufara kwira nako ndashikana ko nakuye mukabareba kwa musu shambiro mutinu yizo cyedaye urasa tushima ko nasa sinjya araye n'icyo kuje kure bwiza ntabwo yananze gutota jeba se ingore ngore ari naraye we ikazyo yose do chokiye Imana yangira neza aho dukora ko kazi bakata ahubwo w'ibintu akata ahubwo cyane ahubwo nari sikara y'ibiro gutara umunsi ngedwa pastor Imana arabiza amen uyu mubiri gushaka nari ubutse kujya kwinzo kabisa n'abagumi bose lagende umukozi w'Imana gabati naho musenge hingahe senge ndamwiganya ingorane nari mfite tupanye n'isi zibikora mu mufu wamenye afisize ntaza intunga mu ntoki kubirenge kujyanye no gufata usato yego seka mu mubiri gushasha ndashima Imana rero umuntu akora yagiye agakina akagome Yesu araryoshe amen ukomera amashuri umwami wacu Yesu haleluya haleluya nicyo gituma abakiri bakwiye kuba mu ishengero ntibicutse mugiye kubona ubwiza bw'Imana kuko turasenga amasengesho akomeye cyane turasenga guhagarara ijambo ry'Imana turasenga abantu bakabohoka tugasengera abantu twatuye gufasha abarushe n'abaremerewe kugira ngo mutabane nicyo gituma tugiye kubasengera bose nagomba nabagira ko mbere no mu minsi mikeya hano turafise pasiteri agiye kubafasha hariho n'umudiyakoni ari hano agiye kubafasha ariko mu minsi mike tugomba tubarungikira ramforo y'abasenzi ize kuri Reverend Gume hano yakira abantu ku munsi basengera abarwayi ibibuga bimuguruka barushe n'ubuke mu minsi mike yawe muzosanga n'abatagira kabiri Imana yabatemba kabiri mugiye gutabagwa n'Imana nicyo gituma n'umuntu bamwe ntagiriwe kuba hano cyangwa kuba mu ishengero twagomba rero twakiye mu bisanzwe babatijwe mugabo hari umuntu ushobora gusanga agomba kwifatikanya n'ishengero kumbura yarabatijwe mu mazi menshi kumbura ari muri iri shengero turamusengera tukamwereka marayika w'ishengero ukavuga ati nanjye numva ahantu numvise Imana iri ahantu numvise bakorana n'Imana abari basengera abarwaye abantu bafasha abagowe ndumva nanjye robana nabo asengana nabo Imana yandika Imana yanje Imana yandika Imana ikorana nanjye tugomba twakire nawe cyatume tuvuga ngo tumane n'isino tumaze iminsi dusenga turisondesha nta kindi cyatumye tubaha ntabwo kugira ngo mutabagwe bwebwe abarepartasi baragitega dukore
Amen. Ariko ntahantu botera haleluya. Reka dusabe abantu mwese mwicare hasigare abantu batandatu bashaka. Abantu bahagaze. Abantu batandatu bashasha n'aba tugomba gusengera kandi bose dukeneye ababatijwe ejo baranditswe dukeneye ko aba bantu baca bandikwa bose tumenye igitinyiro cy'abantu tugiye gusengera aho tuzoja hose iyo lisite tuyitware aho dupfukame kuri igitinyiro cyabo bose duce bandikwa aba mugiye kugira korani ikomeye cyane. Abanaziri bakabiri b'igitega baza abambere barujungura hano naho hariyo abakabiri bari hano bari ishimwe cyane n'abandi bakora batandukanye harimo n'abanaziri b'umusirimu bari ishimwe cyane. Ndabona hari imisore nafashijwe cyane yafashijwe hari imisore kamusimenyeje gusirima nabibonye abantu no kubashigikira cyane no kubashigikira kwera nuko rero reka twongere uko twakira abambere tukagorora ibiganza tubatumbereza ko abaripatase bose abakozi b'Imana bazunguruke dusabe abakozi b'Imana bavuye Bujumbura abavuga butumwa abadiyakoni abapasitori muze tuzunguruka aba tubasengere tubaturumisha Imana kuri shengero ridasanzwe ribonekeye hano hanyuma turabaha porogaramu pasiteri ari hano n'aba porogaramu idasanzwe y'ingene tugiye kubandanya ibikorwa by'Imana imyanya y'amasengesho n'abo bantu tugiye guca tubarungika vuba banze kubafasha banze babasengere babakurikirane n'abantu bitanga cyane no muhiri wanyu bazobasanga aho baje kubasengera muhiri wanyu babasengere umuntu ku muntu muhana ku muhana muzobona muzovuga neza abarwaye mugiye gukira ibibuga mugiye kubuguruka abatagira icyo bakora mugiye guhembuka musubizwe bikomeza mukure naho musengera ahantu muhamagara umukozi w'Imana ntimumubone muronde mubasengera mukamubura noneho muramusa bagiye kubitaho bakabitwararika cyane mu bibazo bitandukanye niwacu nuko twiruka usanga mu gatondo no kumugoroba abarwayi mu makaritsiye hirya no hino twirukanga tubafasha tubasengera noneho murarosa ababyeyi bagiye kubitaho bakabakurikirana muhamagaze n'abandi ku wundi wa Mungu hano hazobe huzuye. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Reka dusenge batumbereze ku biganza abakozi b'Imana namwe mu basengere abana bari patase badasanzwe. Mana nyaguhoraho murengezi mwiza ngiri rya shengero ry'Igitega rya shengero rivutse rya shengero wabyara rya shengero bamwe wacungura bamwe wavira amaraso ku musaraba babandi babambwa bakabambura babandi bapfa bagatabagwa iri shengero hari ababatijwe mu mazi menshi hari abatabatizwa mu mazi menshi hari abantu mu buryo butandukanye bagomba kutabagwa nawe era ishengero ringana rije mu bwigobeko bwawe turabasengere igihe cyose bajya gutaraza bataraye igihe cyose bagiye guhamagara Mana yo mu ijuru ubitabe igihe cyose murengezi mwiza bagire ubuntu bitagenda neza bigende neza ibitashoboka bishoboke ibitariho bibeho ibyo batakaje babitore Mana ndagushimiye hari ntahe twumvise abantu barushoboye ariko uyu munsi bararuhutse hari amashuri mu buryo budasanzwe abantu nabo
turagushimiye ku bw'ubwoko bw'inyaruko urakoze imbabazi n'ubuntu amashyi menshi kuri wowe kandi n'izina ry'Imana abantu turakeneye ko bandikwa abantu barimo ngo bajya abantu batanga urutonde tuba twatanga urutonde tuba twanyoye ako kaza kariko uzogakore wofukama woryama worambarara kukimana uzokora ikintu cyaco cyose kinezera Imana ntacaho umukozi nawe urambara hasi ukitema ugatima n'ahandi kubera wowe nibutse ibyo wakoze ukavuga nawe ibyo bita ngo gucura agatebete uzosha kubikora uruwe mugabo wenyine hano unezereza Imana sawa tunuve cyo gutoka tamazero kubimana abantu barajya mukaba ugasanga bagonganye bakubititse kuborerwa n'ibiki ugasanga bariko barabyina icyuya cyabizaho mukaba cyuya cyabize atamuntu batambira atanubahera atanubisho kubera icyuya kitonga turiko turatamba Imana tugahesha Imana icyubahiro haleluya nuko rero reka twumve ijambo ry'Imana rusabe